So the CPU or processor that I use is 10th Gen Intel i5 10400F. Meanwhile, the motherboard I use is Gigabyte H410M S2. The graphic card I use is GTX 1060 6GB. Memory stick I use is 2 sticks of MSI 8GB DDR4 RAM. Meanwhile, the storage is Gigabyte SSD 240GB SATA 3.0. The power supply that I use is DK full modular 600W 80 bronze. The case I use is Dark Flash ATX case. And lastly, the CPU cooler is Cooler Master Hyper H410R RGB. Okay, sekarang kita buka kotak motherboard dulu. Okay, pertama dia bagi SATA kabel. Kemudian ini adalah motherboard dia. Dan ini adalah I/O shield dia untuk masukkan USB pen drive. So kita potong plastik dia. Okay, ini adalah motherboard dia. Okay, so ini adalah CPU dia, Intel i5 100F. Ini adalah CPU cooler dia. Okey, kalau korang nampak dekat besi atas tapak tangan aku tadi, sebenarnya ada thermal face. Dekat situ sebenarnya jangan sentuh lah. Aku tersilap terletak terlantar yang belakang tu, atas besi, dekat tengah-tengah ada thermal face. So, kita masukkan CPU dalam CPU socket ni, motherboard. Lupa nak buka dia punya shield tu, tapi tak apa. Kemudian kita buka. Okay, just jangan pegang dia punya besi atas yang gold ataupun silver tu, pegang tepi. Okay, letak, kemudian tutup CPU socket dia tadi. Okay, sekarang kita nak pasang CPU cooler dia. Kita ikatkan sikit supaya nak bagi dia jadi lagi pendek. Sekarang kita masukkan CPU cooler punya pin dekat dia punya pin base. Okay, sekarang ni adalah RAM dia, 8GB RAM. Oh, buat pengetahuan, bukan MSI, sebenarnya Gale. Macam nama Gale, silap tadi. Kita cabut semua dia punya stiker-stiker. Sebab kita tak nak ada risiko plastik cair. Masukkan dekat DIMM slot dia. Kita buka dia punya lock dan kita masukkan. Dan masukkan satu lagi RAM, memory stick dia, 8GB RAM juga, DDR4. Okay, dah siap pasang. Sekarang kita buka case dia, buka skru dia punya belah glass side ni, dan buka dia punya besi punya body, dan kita pasang I/O shield. Ok, kita pasang motherboard sekali, kita letak dalam case itu, kita samakan dengan I/O shield. So dekat port dia, so kita skrukan dia motherboard ni dekat case punya tempat tu, pakai skru yang case sediakan. Pengetahuan kita skru menggunakan teknik cross screw, di mana satu bucu kita skru dan bucu berlawanan adalah yang kedua kita skru, dan seterusnya. Dan make sure jangan terlalu ketat skru ni, takut dia effect motherboard punya surface.
Untuk komponen-komponen lain seperti graphic card, power supply, storage dan